compare dengan semalam dengan hari ini punya game, saya punya performance agak baik sebab I think semalam main agak mistake banyak sikit dan ada pembetulan yang coaches cakap. So tapi hari ini masa main saya ada buat correction yang pembetulan yang coach cakap. So I think hari ini punya game lagi baik daripada semalam. Actually untuk ranking ni saya tak target apa-apa sebab saya just nak main saya punya game, saya nak keluarkan saya punya game so that next game saya boleh improve. So saya cuma just nak main saya punya best, nak bagi saya punya best, itu saja. Thank you. Thank you.